Nā mai i te reo ki te tikanga, aroā ā tātou tikanga kei riro mā iwi kē atu e pīkau. Koia te whakahau a Mataia Keepa, kaiwhakaawe reo, he kaiako tikanga hoki i Te Whare Wānanga o Aotearoa ki Māngere. Nōna e pōhiri ana i te hunga hiakai ki te hiki ake i te mānuka. Rarau! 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 Nau mai! Haere mai! He kupu maioha ki te hunga e hiakai ana ki te ahurea Māori. Mehemea koe e māia ana ki te noho ki Aotearoa nei, pai kare e kī ana Mataia, me ako koe i tētahi wāhanga o te ahurea Māori. Ko Mataia Keepa nei te kaiako i te tiwhikete tikanga a Te Wānanga o Aotearoa ki Māngere. He kaupapa 18 wiki te roa, koia tētahi waharoa Ki te ahurea Māori. E kī ana te kōrero, ā, ki te mahana o tātou whakaaro katoa ki tēnei mea ki te ahurea Māori, ka panuku whakamua a Aotearoa whānui tonu. Atu i āna mahi mō te aroha mā te whārangi Normalising Te Reo on Social Media, ko toru wiki a Kepa e whakaemi tauira ana mō tēnei kaupapa. Ko te matua o te kaupapa kore utu nei, he whakatakoto i te tūāpapa o te ao Māori mō ngā iwi puta noa. Nā Te Wānanga Aotearoa e whai wāhi mai ai te manene, e whai wāhi mai ai te Pākehā, e whai wāhi mai ai te Īniana, e whai wāhi mai ai te Hainamana ki tēnei ahurea o tātou. Ā, kia whai hua ai ngā akoranga, 95 ōrau ngā mahi ka kawea i te reo Pākehā. Hei kī mai koutou, ehara tēnei i te kaupapa Māori pō ka tiwha, pō ka tiwha. Me mahana ō tātou whakaaro ki ō tātou huānga, kāore i te mōhio ki te reo Māori, kāore i te mōhio ki te ahurea Māori. Ahakoa e kore pea ngā pae kōrero karanga hoki e angiangi tonu nei, e ora i te pō kotahi, he whakahau tā Keepa ki te iwi Māori. I te kore tātou e oho ināianei, he tai ka riro pea ō tātou paepae i te Īnia. I te Hainamana. 21 ngā tauira kua kohia mohoā noa nei, heoi e 40 katoa ngā tūranga e wātea ana ki te hunga pīkoko, ahakoa ko wai, ahakoa nō tēhea whenua.